Donnie MacLeod and Anna Murray look left and right for today's Dòtaman. Mu chuairt, mu chuairt, a Dhòtamain bhig. Mu chuairt, mu chuairt, saoil dè thig. Ceart clì, ceart clì. Halò, 's e saighdear a th' annamsa an-diugh. Ceart clì, ceart clì. Tha cas cheart agam agus tha cas chlì agam. Agus feumaidh mi na dhà airson caismeachd coltach ri saighdear, no airson coiseachd, no airson dannsa. Agus seo rudeigin eile a th' againn à ceart agus clì. Làmhan. Seo mo làmh cheart. Sin i a-nise, agus seo mo làmh chlì. Ciamar a tha sin? Faodaidh tu sin a dhèanamh le do chasan cuideachd. Chan eil againn ach aon phaidhir chasan agus aon phaidhir làmhan, is mar sin cha leig sinn a leas ach aon phaidhir bhrògan no aon phaidhir mhiotagan a chur oirnn, ach dè mu dheidhinn a' bheathaiche bhochd a tha seo, bratag. Seall, an toir ise do chasan cheart agus do chasan chlì. Cia mheud bròg a dh'fheumadh ise a chur oirre? 100? Nise, seall seo, tha an t-uabhas bhrògan agam an seo airson an sgioblachadh. Cuiridh sinn ann am paidhrichean iad. Seo tè dhearg, ceart. Càit a bheil an tè eile? Sin i, clì, sin iad còmhla. Seo tè ghorm, ceart. Càit a bheil an tè chlì? Sin i. Brògan gorma, ceart agus clì. Agus seo tè gheal, ceart, agus seo tè gheal, clì. Sin iad a-nis, ceart agus clì. Nise, seo tè uaine, clì, ach càit a bheil an tè cheart? Hello, hello, Anna, an cuidich thu mi? Seall, fhuair mi a' bhròg seo, tè uaine, agus 's e an tè cheart a th' innte. Ach chan eil mi a' lorg air an tè eile. Am faca tusa i? 'S cinnteach nach bi i fada air falbh. Seo, Anna, seo. Nach eil sin neònach, bha mise ga lorg agus bha i agadsa fad na h-ùine. Donnie, a bheil fios agadsa dè eile a th' againn à ceart agus clì? Tha, gu dearbh, agus seall, tha feadhainn dhiubh air m' fhad. Seall, làmh cheart agus làmh chlì a' smèideadh. Hò, nach eil sin math? Agus tha òran agam mu dheidhinn ceart is clì. An tèid mi ga sheinn? Siuthad ma-thà. Ceart ma-thà, aon, dhà, trì. Ceart, clì, ceart, clì, ceart, clì. Nise, seall air na brògan. Ceart, clì, ceart, clì, ceart, clì, ceart, clì. Aon, a dhà, aon, a dhà, trì, casan a' coiseachd ceart is clì, ceart is clì, ceart is clì, coiseachd gus am bi thu sgìth. Càit a bheil ceart is clì? Seo e, seo e, saoilidh mi. Aon, a dhà, aon, a dhà, trì, casan a' coiseachd ceart is clì. Aon, a dhà, aon, a dhà, trì, sùilean a' priobadh ceart is clì, ceart is clì, ceart is clì, priobadh, priobadh, dè chì mi? Càit a bheil ceart is clì? Seo e, seo e, saoilidh mi. Aon, a dhà, aon, a dhà, trì, sùilean a' priobadh ceart is clì. Aon, a dhà, dè an litir a th' anns a' chèis an-diugh. Tha coltach gu bheil feum aig an litir seo air caraid coltach rithe fhèin. Seo an litir. An litir C. An cuidich thusa mi a lorg na litreach a tha coltach ris an litir C a tha seo? A bheil thu deiseil? An e seo an litir cheart? A bheil fios agadsa? Chan eil i ceart, a bheil? Chan eil. 'S e an litir T a th' agam an seo, ach 's e an litir C a tha a dhìth orm. Nise, an e seo an litir cheart? A bheil fios agadsa? Chan eil i ceart, a bheil? Chan eil. 'S e an litir A a th' agam an seo, ach 's e an litir C a tha a dhìth orm. Nise, an e seo an litir cheart? A bheil fios agadsa? Tha i coltach rithe, nach eil? Tha i ceart, nach eil? Tha. 'S e an litir C a th' agam nam làimh, agus 's e an litir C a tha a dhìth orm. Nise, bu toil leamsa dealbh a dhèanamh de rudeigin a tha a' tòiseachadh leis an litir C. Ach dè mu dheidhinn an sgeulachd? Càit a bheil ceart is clì? Donnie, nach math gun tàinig thu. Tha agamsa ri sgeulachd innse. Dèan thusa dealbh de rudeigin a tha a' tòiseachadh leis an litir C. Rudeigin a' tòiseachadh leis an litir C? Ceart. A bheil fios agadsa? Chan eil fios agamsa. Innsidh mi dhut dè nì sinn. Èist thusa ris an sgeulachd aig Anna agus nì mise dealbh às dèidh sin. Nise, rudeigin a' tòiseachadh leis an litir C. Craobh. Agus dè eile? Ceart. Cluasan. Dè eile? Dè bha siud? C airson copan. Agus a-nis an stòiridh. Uair a bha siud bha càr beag ann. Nis bha an càr beag seo gu math toilichte agus glè mhath a ruith, gus an do cheannaich Maighstir Trod agus a bhean e. Uaireannan bhiodh Maighstir Trod a' dràibheadh agus bhiodh a bhean a' suidhe ri thaobh, agus uaireannan bhiodh a bhean a' dràibheadh agus bhiodh Maighstir Trod a' suidhe ri taobh. Ach co-dhiù, bhiodh iad an-còmhnaidh a' trod mu dheidhinn dè an rathad a bha còir aca a ghabhail. Cha mhòr a h-uile turas a rachadh a bhean chun na làimh cheart, chanadh Maighstir Trod, "Làmh chlì, làmh chlì!" Agus cha mhòr a h-uile turas a rachadh Maighstir Trod chun na làimh chlì, chanadh a bhean, "Làmh cheart, làmh cheart!" Agus sin far am biodh an trod. Ceart, clì, ceart, clì, 's e, chan e. Mu dheireadh, cheannaich iad leabhar mòr a bha a' sealltainn na rathaidean uile. Ach cha robh cùisean mòran na b' fheàrr. Gu math tric, bhiodh an leabhar bun-os-cionn aig Maighstir Trod, air neo bhiodh a bhean air a speuclairean a chall. Thòisich an trod a-rithist. Tha sinn a' dol an taobh ceàrr. Chan eil. Tha. Chan eil. Tha. Cha bu toil leis a' chàr bheag an trod seo idir, idir. Dh'fhàsadh an t-einnsean aige goirt agus mu dheireadh thall stadadh e 's chan fhalbhadh e idir. Cha robh fios aig Maighstir Trod no aig a bhean air dè bha ceàrr air a' chàr bheag. Thug iad gu garaids e. Choimhead fear na garaids gu math air. Tha an càr bochd seo gu math tinn, thuirt e. Tha cus troid air a bhith a' dol na bhroinn. Feumaidh e sgur no chan fhalbh e tuilleadh. Nis, bha Maighstir Trod agus a bhean gu math duilich. 'S e daoine laghach gu leòr a bh' annta, ged a bhiodh iad ri trod. Bha truas aca ris a' chàr bheag bhochd. Sguir iad dhen trod agus cha b' fhada gus an robh an càr beag gu math na b' fheàrr a-rithist, agus bha Maighstir Trod agus a bhean gu math na bu thoilichte cuideachd. Ò, tha thu air ais mar-thà. Abair thusa sgeulachd nach robh math, agus tha mise a' dèanamh dealbh a' tòiseachadh leis an litir C, seall, le paidhir miotagan rubair, dìreach mar siud. Agus an uair sin, sligean, dìreach an siud, agus an siud. A bheil fios agadsa dè th' ann? Chan eil, tha agamsa. Hello, Donnie. Anna, nach math gun tàinig thu. Tha agamsa ris an t-òran a sheinn, agus tha mi fhathast a' feuchainn ri crìoch a chur air an dealbh seo. Rudeigin a' tòiseachadh leis an litir C. An cuidich thusa mi? Cuidichidh gu dearbh. Ceart ma-thà, cuimhnich a-nis, rudeigin a' tòiseachadh leis an litir C. Ceart? Nise, rudeigin a' tòiseachadh leis an litir C. Tha fios agamsa dè th' ann. Seo agad. Casan. A' tòiseachadh leis an litir C. Aon, a dhà, aon, a dhà, trì, casan a' coiseachd ceart is clì, ceart is clì, ceart is clì, coiseachd gus am bi thu sgìth. Càit a bheil ceart is clì? Seo e, seo e, saoilidh mi. Aon, a dhà, aon, a dhà, trì, casan a' coiseachd ceart is clì. Aon, a dhà, aon, a dhà, trì, sùilean a' priobadh ceart is clì, ceart is clì, ceart is clì, priobadh, priobadh, dè chì mi? Càit a bheil ceart is clì? Seo e, seo e, saoilidh mi. Aon, a dhà, aon, a dhà, trì, sùilean a' priobadh ceart is clì. Aon, a dhà, aon, a dhà, trì, cluasan ag èisteachd ceart is clì, ceart is clì, ceart is clì, ag èisteachd ris a h-uile nì. Càit a bheil ceart is clì? Seo e, seo e, saoilidh mi. Aon, a dhà, aon, a dhà, trì, cluasan ag èisteachd ceart is clì. Aon, a dhà, aon, a dhà, trì, làmhan a' smèideadh ceart is clì, ceart is clì, ceart is clì, smèididh tusa, smèididh mi. Càit a bheil ceart is clì? Seo e, seo e, saoilidh mi. Aon, a dhà, aon, a dhà, trì, làmhan a' smèideadh ceart is clì. Seo mise aig Gleoc nam Biait mar as àbhaist. Saoil dè an uair a tha e? Seall air a' ghleoc. Tha spòg mhòr shuas aig a' mhullach agus tha spòg bheag aig a' mhullach cuideachd. Dè an uair a tha e? Dè an uair a tha e? Aon. Dhà. Trì. Ceithir. Còig. Sia. Seachd. Ochd. Naoi. 10. 11. 12. Tha 12 uair. An robh fios agadsa? Bha, ach feumaidh sinne falbh a-nis. Tha mise a' falbh chun an làimh cheart. 'S tha mise a' falbh chun an làimh chlì. Ho, ho. Tìoraidh! Tìoraidh!